Hal mistis yang terjadi membuat semua orang berpikir logis dan tidak logis. Ada yang percaya dan ada juga yang tidak. Namun itu semua tergantung bagaimana kita menyikapinya. Dan untuk sebagian orang yang pernah bertemu dan mengalami kejadian-kejadian janggal dan aneh, pasti setuju bahwa hal seperti ini tidak bisa dijelaskan dengan logika. Seperti kejadian yang kualami. Sebut saja aku Ferry. Aku seorang mahasiswa yang saat itu sedang menjalankan KKN di sebuah desa. Rasanya aku tak perlu menyebutkan dengan detail desa mana. Yang jelas, pengalaman ini menjadi pengalaman yang paling menyeramkan sampai saat ini. Ketika itu, aku dibagi kelompok KKN menuju ke satu desa. Aku bertemu dengan teman-teman dari jurusan lain yang akhirnya akan bekerja sama dalam satu kelompok yang sama. Ketika itu, kami akan melakukan pengabdian masyarakat. Salah satunya adalah membantu membersihkan sebuah danau yang penuh dengan sampah ketika itu. Singkat cerita, kami pun menentukan hari untuk membersihkan danau itu. Ya, bisa dibilang itu sih danau buatan untuk penampungan air yang nantinya akan dialirkan ke beberapa titik. Kedalamannya pun tidak terlalu dalam, sehingga ketika kami masuk ke dalam danau, kami masih bisa berjalan di sana. Sampah-sampah seperti ranting, bungkus makanan, dan lain-lain lumayan cukup mengotori danau itu, sehingga membuat arus pergerakan air terhambat. Bahkan jika hujan, katanya sering meluap. Maka kami pun membersihkannya. Bergotong royong dengan warga yang lain, kami mulai untuk membersihkan danau itu. Aku melepas sepatuku, mengganti dengan sepatu boot karet, dan mulai masuk ke dalam area danau. Meski tidak mudah dari kelihatannya, namun kami tetap bersemangat.
Seharian kami membersihkan danau itu hingga menjelang maghrib. Syukurnya semuanya sudah selesai dan bersih. Karena hari sudah mulai gelap, kami pun memutuskan untuk kembali ke rumah sementara selama kami tinggal dan KKN di desa itu. Setelah bersih-bersih, kami berkumpul di rumah dan membahas kegiatan untuk besok. Sampai setelah Isya, aku baru sadar dan ingat sepatuku sepertinya ketinggalan di sana, dan juga tasku, di mana di dalam tas itu ada handphoneku. Harus diambil sih. Teman-temanku terlihat sudah kelelahan ketika aku minta untuk mengantarku kembali ke danau. Ya, apa boleh buat. Aku pun kembali ke danau itu sendirian. Dengan berbekal senter, aku berjalan menyusuri jalan yang penerangannya ketika itu bisa dibilang tidak ada. Jarak dari rumah menuju ke danau pun cukup jauh. Dan untuk menuju ke danau, aku harus menuruni bukit kecil yang kiri kanannya pohon bambu dan jalannya setapak. Sebenarnya bisa saja mengambil sepatu dan tasku besok pagi, tapi ya biar sekalian capek deh, dan takut hilang juga. Ditambah ada handphone, siapa tahu ada kabar penting. Tak ada pikiran aneh-aneh selama aku berjalan menuju danau. Sepanjang jalan, tak ada satupun orang yang kutemui, sepi. Bahkan, yang kudengar hanya suara-suara binatang malam seperti jangkrik, kodok, atau suara burung. Sampai di danau, aku mulai menyusuri danau, mengingat-ingat di mana tadi aku menyimpan sepatu dan tasku. Dan akhirnya ketemu. Tas dan sepatuku masih ada, dan ketika ku cek, semuanya masih lengkap, termasuk handphoneku. Ku lihat ada banyak miss call dari ibu. Dan ketika aku baca pesan yang masuk, ternyata ada kabar penting, di mana adikku masuk rumah sakit. Ketika itu aku langsung menelpon ibu. Kondisinya aku masih berada di danau. Halo, assalamualaikum bu. Maaf bu, baru bales dan baru telepon. Tadi ada kegiatan dan ini HP-nya juga ketinggalan. Adik gimana bu? Oh, iya ya. Kenapa bu? Berisik? Enggak bu, di sini sepi banget. Pesta? Acara? Enggak ada bu. Perasaan di sini sepi. Aku lagi di danau malah, nggak ada rame-ramean.
Ibu salah dengar kali. Ya udah Bu, ya cepat sehat ya buat adek. Ya, assalamualaikum. Aneh. Ketika ditelepon, ibu bilang aku sedang ada di mana. Ramai sekali dan berisik. Seperti ada acara musik katanya. Cara musik jelas-jelas. Ini kan di tengah hutan dekat danau dan sepi. Rame-rame dari mana sih? Aneh-aneh aja sih ibu. Kayaknya ada sinyal bocor atau gimana lah. Aku pun kembali berjalan menuju ke rumah. Baru beberapa langkah meninggalkan danau, tiba-tiba, loh, aku mendengar suara yang sangat ramai. Seperti ada orang-orang sedang mengobrol. Bahkan ada suara musik gamelan yang mengalun. Iya, suaranya sangat jelas dari arah belakangku. Sangat ramai dan sangat dekat. Seakan-akan memang ada satu acara pesta rakyat yang digelar, yang awalnya sepi, kini tiba-tiba saja menjadi sangat ramai. Kontan aku tengok ke arah belakangku, ke arah danau. Pemandangannya masih sama, sepi, tidak ada siapa-siapa, namun suaranya sangat ramai. Suara gamelannya mengalun sangat keras. Kok ada yang kayak gini ya? Merasa ada yang tidak beres, aku mulai berlari. Aku berlari sangat cepat untuk segera sampai ke base camp KKN. Namun, setiap aku melangkah berlari, rasanya jalan setapak yang seharusnya pendek ini kok jadi lebih panjang. Suara gamelan ketika aku berlari menjauh terdengar juga ikut menjauh. Namun ketika berlari terus, suara itu menjadi besar kembali. Seakan-akan aku menjauhi tempat itu, lalu mendekatinya lagi. Dan itu terus terjadi beberapa kali. Aku tidak bisa keluar dari tempat itu. Namun aku terus berusaha untuk berlari. Sampai dari kejauhan aku melihat sebuah cahaya seperti lampu obor yang menyala, membentuk sebuah gerbang di kiri dan kanan. Aku menghentikan langkahku
obor itu terbuat dari bambu yang ditancapkan ke tanah. Di kiri dan kanan jalan setapak ini seakan menyerupai gerbang. Aku hanya terdiam. Apakah aku akan melewati obor itu atau tidak? Pikiranku mulai menerawang kemana-mana. Astaga. Aku terus beristighfar di dalam hati. Sampai ku dengar suara langkah kaki dari arah belakangku. Dan dari kejauhan ku lihat ada yang berjalan mendekatiku. Semakin dekat dan semakin jelas. Seorang kakek tua dengan janggut yang putih, memakai ikat kepala dan baju pangsi hitam, berjalan agak bungkuk. Dan ketika berada di sebelahku, dia menengok ke arahku. Lalu dia mengisyaratkan dengan tangannya, mempersilahkanku masuk, melewati obor itu. Tanpa berkata apa-apa lagi, dia menuntunku berjalan untuk melewati obor itu. Dan aku pun mengikutinya. Dan ketika melewati obor itu, tiba-tiba suasana menjadi gelap kembali dan sosok kakek itu hilang. Refleks aku melihat kiri kanan dan ke sekitar. Semuanya kembali menjadi sunyi. Dan ketika aku sadar, aku sudah berada di jalan yang cukup besar. Dan tak jauh sudah kulihat ada rumah base camp KKN-ku. Tanpa pikir panjang aku langsung kembali ke rumah. Pengalaman apa yang kualami benar-benar sangat aneh. Aku tidak melewati bukit-bukit yang sebelumnya. Bahkan rasanya banyak jalan yang seharusnya kelewati, tapi ini tidak. Aneh. Keesokan harinya, dalam satu waktu, aku menceritakan kejadianku ini pada warga sekitar. Dan tanggapan dari warga sekitar
mengatakan bahwa memang daerah danau dan sekitarnya itu terdapat sebuah makam keramat katanya. Dan daerah yang cukup sakral. Mungkin Karuhun di sana tidak bermaksud mengganggu. Hanya kebetulan saja aku berada di sana. Bulu kuduku berdiri merinding mendengarnya.